state your name. Of Tineg Abra. Having been elected to the position of, state your position. Hereby solemnly swear. In presentar ni DILG Provincial Director Christopher Dave Alvarez dagiti baro asset iti opisyal ken ni Alampin National President ken Congressman-elect JB Bernos tinangida ulo ti induction dagiti nabutusan. Agsubsubli ang mga daulo ni Mayor-elect Edwin Crisologo Sr. kadwa na ti asawa na ani re-elected Vice Mayor Corintia Crisologo. In panamnaman ni Congressman JB Bernos as ilulukat iti opisina da ken ni Congresswoman Ching Bernos iti anyaman akidawenda para iti pagsiyaatan iti ili ti tineg. Whatever the needs of Tineg, kapag ilang nila iti ni Congresswoman Ching, ipaimi ka na kayo. We have started transforming Tineg. Nga mayan natop matlaang dati kayat yung taga Tineg, nga ilong-lungalong dagiti kasawa nga Corintian Edwin. Amin nga kayat yung ipatpadas mi. Iti panagsaon ni outgoing Mayor Brethen Jaire Crisologo, in binsa-binsana, dagiti nagapuanan na, bahit iti panagtakim na ken nagyaman, iti talek ken suporta dagiti umili. Opisyal nga inawat meten ni Mayor-elect Edwin Crisologo Sr. ti responsibilidad kasbaro ang mga daulo iti tineg. Titulbak ti nagbalin na simbolo ti panangiyawat ken panangawat ti responsibilidad. Daytoy akin ken responsibilidad nga nakawagan ita. No man pa'y nadagsen ken ipanamnamak kada kayo amin ngayon na ibaklay itakit oray kaano man saan punto nga baybayan ken pagtalikodan. Ngayon tatlo paligi nagiti panggep ken arapat tayo. Masabol iti tolong yo amin agsipot ta sa anak, saan ko nga kabailan, nga ramiden nga kabukbukot aming nga banak, nga paay ti ili, no awan kayo, nga mangbaybayabay kanya. Masapol ko ti panaka tinulong, ti sanggonyan, nga dadalawan ni Apo Vice Mayor, Corintia Crisologo, nga partner ko itigyak, kan partner ko, nga mangi ngornos ken mangi danon katagiti umunan nga tatakkel nga pagsayatan iti ili nga tineg. Iti panaglepas iti aktibidad, linagip ni re-elected Vice Mayor Corintia Crisologo ti kinarigat ti dalan iti tineg ken binigbig na ti dakkel at tulong ken suporta ni Kong JB Bernos gapo iti ininot Ameriknan a panagduras iti ili. Agtalin na admet ti panangitan dududa dagtultuloy a progreso iti ili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.